Tahu dah. Ini tahu nih nah. Ini naulin, ini naulin, naulin dah. Lu nemu di mana telur emas ini? Di hutan. Oh, ning payet nih. Ini tahu, ini tahu lah. Ini tahu, tahu. Ini sih tahu, ini tahu, ini tahu. Katanya lu beruntung banget bisa punya telur emas ini. Tolong tanyain ke lu lihat jin. Berapa ini dia mau? Jadi kayak Egy Maulana Fikri anak gue. Si abang kemana sih kagak pulang-pulang? Lumayan nih angsa buat temenin bini ayah main. Pak. Wah, dapat angsa dari mana lu? Tadi nemu di jalan. Kayaknya sih angsa liar. Soalnya ayah teriakin pemiliknya kagak nongol-nongol. Jadi ya mau balik deh. Oh iya. Ini angsa mau diapain nih? Dipelihara atau digoreng crispy? Ya dipelihara lah. Ini angsa apa angsa betina? Lumayan kalau bertelur buat makan sehari-hari. Lagian, ladang kan juga hasilnya belum bisa dipanen. Jadi makan telur sama nasi juga udah spesial. Ah iya. Ladang ayah juga masih kena hama. Tahun ini tahun yang sulit ya. Iya. Nah, Bapak ngapain di sini duduk-duduk? Ayah habis meeting, Bang. Baru aja klien yang pergi. Udah susah halu lagi. Yuk mari, Pak. Ya. Hati-hati ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh. Babe bawa apaan tuh, Be? Onta. Masa kagak tahu yang kayak beginian? Lehernya panjang, moncongnya sama kayak lu, bersayap, Angkot. angsa, angkot kendaraan umum dong. Iya, ayah tahu itu angsa, cuma bercanda aja, tanda kasih sayang ayah sama abang. Bisa aja lu ah. Babe. Be, bawa kucing, Be. Kucing lagi, keluarga apaan sih? Angsa. Ngapain angsa ke saya? Ya, Be, itu mah cuma bercanda, tanda kasih sayang sama Babe. Ayah seneng banget punya keluarga kayak gini, bisa bercanda dan bergurau. Be, ini angsa nemu di mana, Be? Ah, jadi begini ceritanya. Babe pan tadi habis dari ladang. Nah pas di perjalanan pulang, Babe nemuin ini angsa lagi ngejogrok, kayaknya broken heart, patah hati. Nyak, kita kasih makan aja nih, Nyak. Yang enak tuh makanannya apa ya, Nyak? Oh iya, rendang. Rendang, kita makan pakai rengginang aja udah bersyukur. Dikasih rendang. Nih, kasih jagung aja. Kasih rendang nih, ntar kalau dia kepedesan, kelolodan yang ada dimati. Iya juga ya. Jadi ini kasihnya jagung nih, Nyak. Dikasih jagung, masa kasih duit. Nyak aja jarang kasih duit sama babe lu. Hah? Jangan ngomongin aib keluarga, ada tamu, ntar didengar kagak enak. Untung kagak punya kuping. Yaudah, ayo mau mandi aja. Ih, Jangan pakai air, termahal. terus pakai apa, Be? Pasir. Udah sama. Ini angsa kita kasih nama siapa ya? Gimana kalau namanya Angel? Bagus. Bagusan namanya angsa daripada nama lu. Nama lu Robai. Iya nggak apa-apa, Angel bahasa Indonesianya bidadari. Kali aja bisa jadi bidadari penolong kita, iya kan? Lu kebanyakan nonton Nenong Legenda lo. Semangka jadi emas, angsa bisa ngomong, angsa bisa bertelur emas. Halo, ayo Angel. Taruh di kandang. Iya. Dul, sini makan Dul. Iya, Be. Wih, makan ayam goreng, boy. Betul-betul. Wah, makan luar biasa nih. Hari ini kan hari istimewa, karena hari ini kan Dul ulang tahun. Alhamdulillah, Nyak sama Babe masih ingat aja hari ulang tahun Dul. Makasih ya, Nyak, Be. Ya iyalah, kan yang lahirin dulu Nyak bukan pohon jambu. Sebelum kita makan, kita berdoa dulu. Semoga nanti hidup kita lebih baik lagi. Amin. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Be, ini daging ayam atau daging angsa yang tadi Babe temuin, Be? Daging ayam tadi Nyak beli. Hah? Lagi ada rezeki dari mana nih? Tumben nggak punya duit. Kalau gitu, boleh dong Nyak, beliin sepatu baru Nyak. Nyak jual cincin kawin. Buat beli ayam, buat ulang tahun Ngidul. Hah? Jual cincin kawinnya? Babe sama Nya jual tuh cincin emas biar bisa memenuhi kebutuhan kita. Lagian kan ladang kita juga belum bisa dipanen. Kapan kita bisa jadi orang kaya? Bukan cuma bisa beli makan enak di hari ulang tahun. Ayah jadi gak enak hati sama nyawa Babe. Buat ngerayain hari ulang tahun ayah doang, Abah jual cincin buat beli ayam. Makasih ya, Be. Robai, mana makanan angsanya? Ih, Bang, ah. Ah, lama bener. Yaudah. Ah, udah lama nih kagak makan nih angsa. Kasih makan dulu deh. Nih, makan. Badan lu kurusan sekarang, ntar kagak bisa bertelur lagi. Tuh. Ih, apaan nih? Kok warna emas? Bentuknya kayak telur lagi. Robai! Bye! Ini buruan. Apa sih? Apaan sih Bang? Teriak-teriakan. Hah? Ayo lagi nanam pare sampai pahit semua, no. Ini lo lihat. Apaan? Ada telur warna emas dari angsa kita. Ah, lu. Nggak mungkin. Paling lucet lu pilok. Beneran nih, kalau kagak percaya lu pegang aja. Ya beneran, Bang. Jangan dihangin ah, ntar telurnya pecah gimana. Jangan gituin. Jadi kalau begitu, ayo mau berangkat ke pasar ya. Iya bener, ke toko emas. Hati-hati, lu kan bawa emas nih ya. Ntar dibegal sama orang. Jadi kalau begitu lu aja yang berangkat. Wah, iya. Biar lu yang dibegal. Gue ceplok nih telurnya nih. Jangan dong, kan telur emas. Yaudah kalau begitu gue mau ke tokonya Pak Afuk. Jangan di Afuk dong. Kalau Afuk toko material. Maksudnya adiknya si Afik. Hah. Lu jangan bilang-bilang sama tetangga kalau kita punya telur emas. Yaudah, lu bersihin di kandang ya. Tanahnya lu pelin sampai kinclong. Jangan lu makanin tuh jagungnya si angsa. Ah. Hah. Emang beneran ya? Assalamualaikum. Beb, ayo ke kebun deh. Bang, nih bekalnya ayo bikinin orek-orek semut rang-rang. Hah? Orek semut rang-rang? Emang enak? Ya, kalau ayah sih kagak doyan. Abang kali doyan. Lu masa kagak dicobain dulu? Ya kagak lah, masa iya ayah makan semut rang-rang. Ya udah, kalau abang kagak doyan, tuh kasih kucing aja. Ini sekarang aja kasihin kucing, gue nggak usah bawa. Kagak ngehargain banget sih lu, Bang. Ayah udah capek-capek masak, dikasih kucing. Bukannya gue nggak ngehargain, tapi lu yang masak nggak pakai akal. Semut rang-rang lah diorek. Nih ah. Ini serius nih kagak mau. Weh, Bang Kosim, ceria amat. Mau kemana, Bang? Kagak ke ladang ya? Mulai hari ini dan seterusnya, ayo resign jadi petani. Widih, bahasanya resign. Emang ada kerjaan baru apa ya? Pengen santai-santai aja, menikmati hidup. Ya, kayak orang kaya aja hidup santai. Pokoknya ayah mulai sekarang kagak perlu kerja keras lagi. Emang ada apaan sih? Bikin penasaran. Rahasia. Udah, ayah mau jalan dulu. Mau kemana? Ke rumah lu lihat jin. Ya. Lu lihat jin yang pedagang emas itu ya? Iya. Masa iya dia mau gadain emas? Dapat emas dari mana itu dia? Hidupnya aja masih Senin Kamis. Ah, udah ah. Daripada ngomongin hidup orang, mending ayah nyangkul ke kebun. Siapa tahu dapat harta karun. Nah, bagus tuh, Bang. Yeah. Tapi ini kagak mau dibawa nih. Kagak ah, racun. Udah. Saya pergi dulu ya, Beb. Kacau, kacau. Saya tahu lah. Ini tahu nih nah. Ini naulin, ini naulin, naulin lah. Lu nemu di mana telur emas ini? Di hutan. Oh, ning payet nih. Ini tahu, ini tahu lah. Ini tahu, tahu. Ini sih tahu, kau sih tahu. Katanya lu beruntung banget bisa punya telur emas ini. Tolong tanyain ke lu lihat jin. Berapa ini dia mau bayarin telur emas? Ki, 故事啊呼啊你呀喂，是的头是的头了，真是头跟头是头是，你买来，你怎么啦？你老为什么？你了，你头先lah. Jadinya gimana? Udah tenang aja, ini biar harganya tinggi. Lu kaya. Wih. Gitu. 现在这头跟啊，你是头是啥？你是头是头不啦？ Eh, jadinya bagaimana sih? Jadi mau dibeli apa kagak? Jadi gue tanyain dulu nih pasti berapa ya. Gue ya, Lawa. Jadi dia mau bayarin 500 kepeng. Yaudah, deal. Tidak ulah, tidak ulah. Enak lah. Kan dia mau. Nih, waya. Oh, nah. Ya, oke, sudah, nah. Tahu lah. Katanya kalau mau latihan nyanyi datang ke rumah dia. Nah, tapi datangnya bawa penonton sendiri sama panggung sendiri. Lola, lola, lola. Lai, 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 ya, ya. Pedagang stres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, gimana nih Bang hasil jual telur emasnya? Tadi Babe udah jual tuh telur emas. Terus Babe juga udah belanja. Nih, sisa duitnya masih banyak banget. Masih banyak Bang. Wah, ih, masih banyak Bang. Abang beliin kendaraan buat lu belanja. Kendaraan, gak bisa begini nih. Hai. Set. Teh. Tuh kan, spesial buat lo. Apaan nih Bang? Nih ada beginian nih, Nggak bisa jalan tapi. Ini yang bolongan beginian buat masukin kunci. Gimana? Cakep kan? Walaupun ini benda mati, tapi kagak ada yang kagak mungkin. Noh, angsa biasa aja bisa bertelur emas. Siapa tahu nih nanti malam hidup bisa jagain rumah kita, bisa ngegonggong. Emang kagak ada yang kagak mungkin dalam cerita kita. Anterin bentar. Beli apaan tuh, Beh? Nih, kendaraan buat Nyak Sofi. Wih, itu pakai bensin atau pakai apaan? Pakai akal sehat. Udah ikutin aja babe lo. Lu pasti suka banget sama main bola. Wah, iya dong, Beh. Kasih apa, Beh? Babe beliin yang paling spesial buat lu. Wah, pasti dibeliin baju bola, bola, sepatu bola, semuanya pasti ini. Pasti deh. Wih. Beh. Kan pengen jadi pemain bola, ngapa dibeliin pianika, Beh? Mau main bola itu butuh irama. Jadinya lu belajar irama-iramanya tuh dari sini. Feel-nya, perasaannya. Gitu ya, Be? Yaudah deh. Oh ya, Be. Babe dapat duit beli kayak gini dari mana sih, Be? Aduh, kasih tau nggak nih? Tapi ini rahasia. Saya tutup dulu kupingnya, ntar denger lagi. Takutnya ada yang denger Babe ceritain di dalam. Ayo, kita masuk. Ayo, Be. Nih, babe lu dapet angsa kan? Ah, bertelur emas. Temennya Angel, ngapain lu kasih tahu? Itu dialog aja di dalam. Resep otak lu, lupain. Ayo. Yuk, jalan. Netizen. Lady Gaga lagi nyantai. Kenalin saya penjaga pantai. Lu yakin dia penjaga pantai di sini? Lah yakin banget. Kok gua agak yakin. Badannya lebar banget kayak jengkol digeprek. Sembarangan, Bang. Sini. Selamat datang anak-anak di pusat pelatihan penjaga pantai. Iya, Pak. Sebelum mulai, saya bagiin kacamata renang biar demi keselamatan. Coba dipakai dulu, dipakai. Ya. Dipakai dulu cepetan. Kenapa sih? Nggak sih, aneh aja. Dipakai dong. Dipakai dong. Ya, nggak bisa, Mak. Dipakai naik. Ya bang, putus bang. Pak, putus, Pak. Coba suruh balikan. Nggak bisa. Udah, lepas. Ini saya pengen kasih tahu dulu ya. Ya udah. Tapi sebelumnya saya pengen tahu nih. Nih, ini saya kasih tahu nih. Ini kita akan reka adegan. Kalau ada korban yang tenggelam, ini saya kasih tahu. Misalnya kamu jadi korban. Oke, sip. Jadi korban tenggelam di situ tuh, tenggelam tuh. Iya. Tenggelam. Saya? Jadi penjaga pantai. Tolong! polisi emang? Itu tolongin. Mbak tenggelam. Saya tenggelam, Pak. Udah tau kagak bisa berenang, ngapain berenang? Jangan diomelin, itu kan korban. Dan dia udah tau kagak bisa Ya udah berenang. saya temenin. Tenggelam lagi, tenggelam. Tenggelam. Pak, ini harus Jangan tenggelam. Ini Pak, harus kita selamatin Pak. Kamu tenggelam ya? Saya tenggelam, Pak. Sini, sini. Biar saya selamatin Pak. Selamat ya. Emang ulang tahun. Nggak bener nih. Emang ulang Maksud tahun, lu emang apa? nggak bener Hah? nih, Pak. Kasih Maksudnya tahu nih, selamatin Pak. kehidupan? Ini ulang tahun Pak. Siapa yang ulang tahun? Iya, ulang Kamu ulang tahun ya? Selamat ulang tahun. Iya, ini Pak, ulang tahun Pak. Kenapa sih lu emosi aja kalau dibedakin gitu emosi ya? Ah, enggak emosi, Pak. Terima-terima aja tapi. Iya, ya selamat udah. ulang tahun, Lagi. Ya udah, kita tonton dulu Lenong Legenda. Duduk, duduk. Jadi gimana, Be? Gimana kok Babe tuh bisa dapet duit banyak bener? Terus kenapa bisa beli barang-barang gini, Be? Jadi begini ceritanya, Babe bisa belanja dan punya banyak duit begini gara-gara angsa yang Babe temuin kemarin bertelur emas. Oh, gitu ya? Lu kagak kaget? Ya kagak lah, kan tadi dikasih tau namanya, jadi kagak kaget. Kan, lu sih spoiler, jadi kagak surprise deh ah. Oh iya, Ayo tahu. Jadi Babe mau Ayo kaget. Iya. Babe mau Ayo kaget. Jadi ulangin ceritanya, Be. Ah, jadi begini, Babe bisa belanja dan punya banyak duit begini gara-gara angsa yang Babe temuin kemarin bertelur emas. Ah, luar biasa. Babe nemuin angsa terus bertelur emas. Wah, Babe keren. Babe keren. Enggak teriak juga dul, ya. Ntar tangga pada tahu nyuri itu angsa bagaimana, ya? Boleh excited, boleh pasang muka kaget, tapi enggak teriak kencang juga. Babe punya angsa bertelur emas, bocor tuh rahasia bagaimana? Malahan lu yang ngebocorin, suara lu gede banget kayak toa. Udah deh, kita kagak usah ada yang bicara. Kita ngobrolnya nyeritain tuh rahasia pakai bahasa isyarat. Apa sih? Apa? Waduh, roman-romannya habis pada ngeborong nih. Emang belanja ala kadarnya. Ala kadar, ini mah namanya ala orang kaya. Bang Gosim, kasih tahu dong dari mana dapat duitnya? Apa bener gosip yang beredar? Kalau Bang Kosim dapat telur emas? Dapat kabar dari mana lo? Itu asistennya pedagang emas yang dari Tiongkok itu yang bilang. Oh, kok dia ngasih tahu sih? Itu telur emas dapat dari mana? Dari Di hutan. jalan. Iya hutan, maksudnya jalan ke hutan. Dapat berapa telur? Cuma satu. Buset, dapat telur emas satu aja udah bisa beli macem-macem. Rezekinya bagus banget dah. Iya, Nyak. Be, pulang aja daripada antar pada kekepoan. Iya bener. Ini. Ya, permisi ya. Ih, isi ya, Pak, Bang. Bang, abang besok ke hutan nih, kali aja dapat telur emas. Kalau dapatnya telur cicak gimana? Kecil dong. Jadi nggak sih main bola? Sabar, nunggu dulu. Hah, Udah lama nih banyak nyamuk di sini. Hai, teman-teman. Ayo punya bola baru nih. Wih, keren. Coba lihat. Wih, ini bola mahal. Hebat banget loh bisa dapat bola semahal ini. Ini hadiah ulang tahun Aye. Sama juga punya sepatu bola baru. Lu mau lihat kagak? Nih, tuh, keren kagak? Wih, keren lah pasti. Enak lu, ulang tahun dapat sepatu sama bola baru. Ayo ulang tahun paling dijajanin bakso sama babe. Ya, makan bakso tunggu ulang tahun dulu. Ayo dong ulang tahun di mall, mandi bola. Ah, lu mah ke mall mandi bola bawa anduk sama sabun. Emang lu mau mandi air? Nyak babe lo kok bisa dapat uang banyak buat beli bola sama sepatu? Lu mau tau rahasianya kan? Nih, ayo kasih tau rahasianya. Cepetan, sini. Bung! Menabung, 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 menabung. Hore! Ya, Gua kira nyak babe lu dapat harta karun atau apa gitu. Hari gini dapat harta karun. Emang lu kira ini cerita dongeng? Lu mah enak punya bola baru sama sepatu baru, Ayo nggak punya. Ya itu mah bodo amat, emang masalah gua. Itu namanya DL, derita lo. Yaudah, yuk teman-teman main bola, yuk. Yuk, yuk. Ayo, sini aja. Saya malu nih pakai baju begini, kagak biasa. Warnanya hijau banget lagi kayak sawi mie ayam. Udah, bilang aja sama tetangga. Kok pakai baju begitu heboh banget. Ayo mau kondangan. Hah, iya juga sih ya. Hah, lalu bagaimana sih baju mahal-mahal nih jahitannya belum kelar begini bredel. Nora, namanya fashion. Fashion? Iya. Lu nggak pakai emas tuh terlalu banyak. Nanti tetangga ngeliatnya mencolok, curiga sama keluarga kita. Bilang aja sama tetangga, kok emasnya banyak banget. Ini sempenan dari Nyak Aye baru dipakai. Iya bener juga. Bang. Hah? Mending abang baik-baikin tuh angsa, kasih makan yang enak. Biar tuh angsa bisa bertelur 2 kali. Iya deh, ntar abang usahain. Biar kita bisa jadi lebih kaya. Beh. Ayo mau nonton Liga Spanyol, Beh. Ke Spanyol langsung, Beh. Wah, lagi naik angkot nyasar mau nonton di Spanyol. Ntar kalau lu naik pesawat duduknya pinggir dekat jendela. Ah, emangnya ngapa lu? Biar kagak kelewatan. Oke. Ntar tetangga pada curiga kalau lu ke Spanyol. Nih, Babe kasih duit aja buat lu poya-poya sama temen-temen lu. Tapi ada syaratnya. Kalau nih duit belum habis, lu belum boleh balik. Makin colok namanya. Pinter-pinteran dia aja. Bilang aja habis menang undian atau kagak nemu duit di jalan. Pinteran lu aja deh. Iya. Yaudah, ayo mau ngajak teman-teman buat foya-foya. Ya, sekalian sama Nyak, Nyak juga mau ke salon. Oh, Nyak mau ke salon? Salon rambut, jangan salon mobil. Ntar di steam tuh muka. Gak apa-apa biar bersih. Ayo. Kalau begitu saatnya ayah ngerayu tuh angsa biar mau bertelur 2. Angsa ajaib, boleh nggak ayah minta kalau besok bertelurnya jangan sehari sekali, lebih kek minimal 2 kali. Kosim, engkau jangan terlalu rakus akan materi. Aku bisa memenuhi permintaanmu. Hah? Bisa ngomong? Belajar dari mana? Bahasa manusia? Bisa dong, aku kan sudah kursus. Tapi ingatlah pesan saya. Ingat, setiap harta yang kau dapatkan, ada hak orang lain di sana. Berbagilah kepada mereka yang kekurangan. Kalau kau terlalu rakus, maka suatu saat nanti kau akan menyesal. Benar-benar hebat nih angsa. Udah bisa bicara, bisa nasehatin orang. Ini pasti kalau di negeri angsa ini jadi motivator nih. Udah, kalau begitu ayah pamit dulu ya. Jangan ngejogrok mulu. Olahraga biar sehat. Ntar kena diabetes, lu koit, mata pencarian ayah hilang. Ayo cepetan buruan bang ah. Ayo buruan, ini udah kagak sabar nih ngelihat angsa bertelur emas 2. Hah, jadi kaya deh gitu. Ayo cepetan, males-malesan sih. Ah. Nyawa ayah belum kumpul. Rambut ayah aja masih kayak muka lu berantakan. Ah. Selamat pagi Syantik, manja. Apa kabar nih hari? Pagi yang cerah, kenapa mulut lo manyun aja? Kagak usah basa-basi lo. Kalau lo mau ngambil telur angsa gue, ambil aja. Judes lo, nyolot lo ya. Hah? Lagian lo, gue dipaksa nelor. Udah gue kasih 1, sekarang minta 2. Sekalian gue copokin telur, mau lo? Jangan dong, nggak bisa shopping ntar aja. Ini nih aja mau ngambil. Misi, kosoran aja. Taruh mana nih sama lo? Gimana lagi nih 1 nih, hah? Jangan diumpetin nih. Wow, beneran telur emas 2. Jadi ini kita shopping. Nah, otak lu tuh kayak mall, isinya shopping mulu. Mau nitip gak nih? Gua mau ke mall. Gua mau beli legging. Legging. Emang gue mama kompleks senam mau legging. Lipstick ada yang baru loh. Bagus lagi warnanya. Mau nggak? Mau gue pakai di mana tuh lipstick? Bleber dong mulut gue kalau pakai lipstick. Iya, bercanda. Ya udah, ini ayah mau shopping. Permintaan gue cuma satu. Jauh-jauh dari sini, gue enak liat muka lu berdua. Kalau lu nyolot mulu ame gue, lu tahu lagu potong bebek angsa? Hah? Oh, lagu pembunuhan bangsa gue itu. Itu lagu bakal terjadi ame lo kalau lu nyolot mulu ame gue. Potong bebek angsa, masak di kuali. Mau lo? Bunuh aja udah. Ntar gue kagak bertelur lagi dah. Bleh. Jangan, baperan lu ah. Sensitif banget nyari. Udah ngomong sama temennya. Udah. Udah kalau udah ayo ah. Ayo mau mandi. Biar shoppingnya bisa rapi, bisa ganteng. Nih, udah. Dah. Deh, puas-puasin deh lu sono. Nggak lirik-lirik aja lo. Pademen lo. Ngomong dalam hati aja masih kedengeran sama dia. Masih aja ngomong.